أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, pertama-tamanya marilah kita hadirkan rasa keikhlasan untuk kita mensyukuri, rasa keikhlasan kita mensyukuri segala nikmat kurniaan Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. Tidak kira nikmat yang berupa kita nampak ataupun nikmat yang kita tidak sedar, semuanya kita tedah tangan, semuanya kita hadirkan dalam diri kita mensyukuri segala nikmat pemberian Allah Subhanahu wa taala itu. Mudah-mudahan dengan mensyukuri nikmat segala rezeki yang Allah berikan akan menjadi asbab kepada Allah akan menurunkan rahmat, dan Allah akan menambahkan lagi nikmat-nikmatnya kepada kita semua. Dan mudah-mudahan segala nikmat itu adalah nikmat ataupun rezeki yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita dijauhkan daripada nikmat ataupun rezeki yang berpunca daripada murka Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi min zalik. Salawat dan salam ke atas Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia yang paling mulia, manusia yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, asbab kepada turun hidayah kekasih Allah, asbab turun hidayah kepada kita semua daripada ajaran-ajaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka pada hari ini alhamdulillah kita diselamatkan insya-Allah oleh Allah Subhanahu wa taala daripada menjadi orang-orang kafir yang tidak mendapat hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sama-sama sebenarnya kita berdoa pada orang lain juga agar semua umat manusia atas dunia ini diberikan, dikurniakan hidayah, nikmat iman, nikmat kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, supaya akhirnya semuanya kita dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala, diselamatkan daripada bakaran api neraka di akhirat nanti insya-Allah. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan sedikit cakap-cakap kita pada hari ini ada pimpinan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk kebaikan, terutamanya bagi diri yang sedang bercakap ini, dan mudah-mudahan ada kebaikan untuk kita-kita yang insya-Allah diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendapat kebaikan daripada sedikit cambahan kata-kata yang tidak seberapa. Semuanya kita pulangkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mengharapkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, sebab dalam kehidupan ini ustaz-ustaz sentiasa pesan pada kita, Ustaz Ibilio sentiasa pesan pada diri kita semua ni, segala nikmat, segala kebesaran Allah Subhanahu wa taala, kita kena banyak bercakap tentang kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Barulah kesombongan dalam diri, keegoan dalam diri ini sedikit sebanyak dapat kita kikiskan dengan adanya kehadiran ataupun kebesaran-kebesaran Allah yang kita bicarakan setiap saat. Walaupun bukan pada orang, direct pada orang, tetapi kita berbicaralah kepada diri kita sendiri agar kita dapat bermuhasabah, memperbaiki diri, membantu supaya Allah bantu kita memperbaiki diri insya-Allah. Itu yang kita harapkan. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kesempatan seperti yang saya sering bicarakan kepada diri sendiri, supaya sentiasa memikirkan, bukan sahaja memikirkan diri sendiri untuk selamat atas dunia ni, bukan sahaja atas diri selamat di dalam kubur, bukan sahaja diri sendiri selamat di dalam di kehidupan di padang mahsyar nanti, tapi apa yang lebih penting adalah memikirkan tentang keselamatan orang lain
keselamatan ahli keluarga, memikirkan keselamatan orang lain, memikirkan kepentingan orang lain, manfaat orang lain, keselamatan orang lain, keselamatan dapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan bagi kita, ahli keluarga kita yang telah dikurniakan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, minta supaya hidayah ini dapat dikekalkan sehinggalah kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala menemuinya di kehidupan yang lebih abadi. Dan kita mendoakan rakan-rakan kita yang belum mengenal Islam, yang belum mendapat hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, agar Allah juga mengurniakan hidayah kepada sebanyak mungkin, seramai mungkin umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar mereka juga diberikan hidayah, nikmat kalimah la ilaha illallah. Namun hidayah ini tidak turun, Allah yang berhak menurunkan hidayah, dan kita ni sebagai hamba hanya meminta dan meminta untuk diri kita dan juga untuk orang lain agar dapat diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang lebih penting untuk kebaikan diri kita, untuk kebaikan ahli keluarga kita, dan untuk kebaikan seluruh umat manusia atas muka bumi Allah ini, agar mereka juga menyadari, agar kita semua menyadari atau menyadari hakikat bahwasanya hanya Allah Subhanahu wa taala sajalah yang layak disembah, tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah, dan Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Moga-moga kita semua diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam meneruskan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kadar yang kemampuan kita. Kalau tidak, kita berani berjuang bersama-sama dengan para dai-dai kita, turun di lapangan, mengetuk setiap rumah, membawa sebagaimana Ibn Liub lakukan, sebagaimana ustaz-ustaz lain turun di lapangan, memberikan pimpinan yang terbaik, memberikan contoh yang terbaik kepada rakyat marhain seperti kita ni. Setidak-tidaknya hadirkanlah keikhlasan dalam diri kita masing-masing, mendoakan orang lain, kebaikan untuk orang lain. Bila kita mendoakan kebaikan untuk orang lain, insya-Allah kebaikan itu akan datang kembali kepada diri kita sendiri, dan itulah yang kita harapkan, masing-masing kita harapkan. Dan saya mendoakan kebaikan ataupun barokah doa daripada anda di luar sana, para asatizah barangkali, para guru-guru kita, para orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebab kita pun tidak tahu siapa yang lebih mustajab doanya daripada antara kita. Sebab itu ada perlu kita memohon ataupun saling kita mendoakan kebaikan antara kita, insya-Allah. Jadi saya kira cukup sekadar itu. Saya mohon ampun dan maaf kepada para alim ulama, para guru-guru kita yang mulia, sebab barangkali tentu ada saja banyak kelompongan, kesalahan dalam bicara yang saya luahkan. Saya mohon ampun dan maaf, kefakiran ilmu, kenanggalan ilmu saya. Mudah-mudahan tiada apa yang saya harapkan, sebab kata para ustaz kita bukan siapa-siapa. Kita hanya mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita hanya mengharapkan redha Allah Subhanahu wa taala. Pujian, sokongan, pujian, apalagi semua itu semuanya tidak menjamin ataupun tidak memberi keuntungan kita di akhirat. Segala pujian, segala penghargaan, segala ucapan, setinggi-tinggi terima kasih dan apa semua pun, semuanya tak membantu kepada kita semua, sebab selayaknya hanya yang dipuji hanya Allah Subhanahu wa taala, yang menjadikan segala-galanya ke atas diri kita semua, insya-Allah. Jadi cukup sekadar itu. Sekali lagi mohon ampun dan maaf di atas segala keterlanjuran kata-kata yang kosong, yang tidak ada makna sedikit pun. Mohon ampun dan maaf. Mohon ditegur kepada saya, mohon ditegur kepada saya segala kekurangan,
Mudah-mudahan kita dapat memperbaiki segala kekurangan kita, insyaallah. uh, Akhirnya marilah kita sama-sama beristighfar, mengucapkan tasbih kifarah dan surah wal as. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sekian aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.